Pozdrav youtuberi, dobrodošli u još jedan Multimix kanal. Danas ću vam pokazati kako promijeniti ikonicu Rocket Dog. Kao prvo, morate da uđete u svoj pretraživač i na njemu da ukucate Blue, evo neku ikonicu, ajde, Google Chrome icon. Kliknete i izaći vam ovakve slike i da ne gubimo vreme, ja prebacam u prvu sliku. I sada, ako hoćete da promenite tu sliku da vam bude, sad ću vam kažem, znači uđite, pre toga morate da uradite, da prebacite običan Google Chrome u Rocket Dog. I kada ste to prebacili, uđete gdje ste instalirali Rocket Dog, ja sam C, file sr, evo Rocket Dog, i imate u Rocket Dogu icons, to je taj folder, uđete tu i tu imate sve ikone i ubacite ovaj Rocket Dog koji ste skinuli. Evo. Ajde. Tako, ubacili smo. Izgasite. Sada idete desni klik na ikonicu koju želite da promenite, icon settings, i nađete ikonicu, evo je ovdje, kliknete jednom, ok, i ikonica se promenila. Ako vam se svidjelo, lajkujte, subscribeujte, komentarite i vidimo u sljedećem klipu. Doviđenja.